kan esen pui pakhat o kan thian pa pakati hianin bi se ti to chungin na pathian hla sak te khai ilo ngai thave to em min tia pathian hla te hi ilom ve ro pui sia kan te ka ilo ngai thave te min ti de kherani nia a ka lo lo sha fu ve lo le nga la to chu ma hian bi se ti to chungin na a pathian hla sak chu e pon ka lo lo ngai thangai lo riat cha na rio kana ya gospel a chu a thiam ate a theina te engene hla as zaimi ani mai ba ka hla te an phua thiam boka khatia kha kan chiak em a fakna hla hian intinge ka ngai thave cha ke pon mo nong pon in hriat ve chak ka ring lu tuka tu ba hian kan ngai thanga lang la me lak Jonathan lian na a hla lal pa tha ti kha alo ni mo hei tu ngani ruat film ni kha min kha makan bo de thu chu kha ka sat nilegin ka ngai che jan khoin ka vei che ti sa sa tu kha nu nan khan an o te hi ai nang ti chin ni ka nei thina tu ma po hianin hetiang en lawangai thak me chonin khami zanin kon ai ang reng khop maya bi sati amma kha ni nge ni hey Jonathan lian nai na thiam lut tuk maya ron sak to kha ni amara chu zai thiam mi kan top party stage an ma ni signature an ma ni khriat thina tur engemani hi a thluk le a original bo mi si lo hianin engemani an phum thiam em zila ta chon hemela poi Jonathan lian na hi aron lang to mi lo bi chati zaya hian amma bi chati ngoi kharon lang ka tia ngal to pena ngora ngai thachun zom lok zelok tiang lak kan top les lak khatiang kalaka abei dong khatiang la zong zong wan kan hei abi se ti ngoi an signature mo an phum thiam lu tu Mawai ibin kalsan lo Akan dua
Amen asa zavim ni ato mario kan hria chu bisati hey gospel an sakhata timit vantlang je kan hriat dana chon gospel singer an ni lo phota amma ero chu hey an hun man na hi engemaw in khom pui deuh ni awm tak ani betchi an or fur mai mi pa ho hian mo engemaw in khom puina engemaw function program acho ani kan ting deuh hey bijati hi gospel artist an ni lo kan hriat chianga nia alon dar chu teng te po kalampang khan ni lo ma se kan tilok tiang kan love song kan leng zem hlatam takhi gospel chu ani mi lo pathian fanga chu ni mi lo ma ra chu pathian atanga ngene nula tlangwal in hmang la thiang hlim lutuk mai hetiang horon sa chuak thina jinga yan bi jati ka da ve ta ni kan chu alla thu ka ngai tua a thuk te anun omdan le hoi her ka ngai to hian ene christian nula love song sa hi an ve ni no christian nula anti pokhan christian nula dik tak love song a hin chin kan ti nge sa hi an ve ke te mar choi rombot romi ain pe pum hlum thak do na ema pol dang lam dolok te adonga a gospel lo chu ka sakrem to leve mi an ti ni chuan tu mang hnel thene lo atlu kom lo chu aro puilo tuk khei chu kan sei pha kom lo amma ero chu heng kan love song leng zem lampang sa thin te hian gospel an sak thu thian an tim deuh thina hi apoi ke ti chin tam tak kan ya om reng thula chu ma se thinlung en tu lalpa hian apom miau si chuan tero za apom le pom lo chu kan hrelo ma se annun an khosak om dan en hian in ke chu pathian apom karing thin karin thu ni sela chuan bi se ti zai ka sei quality le mai aron sat hi ngani asa thiam ber chu te lo ma ra chu amma signature te aran vam lut ke te ka angai inom ka tia angai inom do kan recording pa ngai do kha ni lo boka live a tia phone na lo ku var mi hi ang ka tia voice atin te po khan angai inom te lani amma te khan engemani bi jati deu kha kan mu tam te em maya so asa thiam thota po ni sela kan chunga hian lalpa athat ang bokin pathian chunga hian nang le ke hi i thalet ve ngu